morning, phung kaham jotono no do, lamsogo tei se tini nani tei kisa kwtal vlog o. Phungni jora satung tungsoka tini hwnkhe ekdom kosto wng tongkha. Kolom twi sera sera saimaliya. Mami songmani ta, mai hwnkhe mwnwi paikha mui song tongo. Laiphang bai sikamuk songna hinwi song tongo, ang doro chanai hwnkhe ayang alu baja bo boksajak. Hwnkhe mami songtwtwi tei dud kisa nwngna hana hinwi ruti bai naitongo do, hwnkhe naitongni tini nani vlog no chaya kare ang tam tam rok khai. Mui box, mui swnamtwi swnamtwi mai hwnkhe mwnwi paio. Tabuk mui songtwtwi dud khe nwngna hinwi nwng tongo ta. Iko laiphang bai sikamuk, laiphang khe mwnwi si tongkha do. Norom norom laiphang bai ekdom. Laiphang masa ya balok suko obo hai khe songchakai thokjago hwnkhe ba abino tini khe laiphang hachwkni laiphang se obo mandi bo hwnkhe tujak ta masuk nokni hwnkhe ang bo koso tubui chana hinwi song tongo. Bwtwi ri rimani iko kutuk ya kho. Ang khe alu baja kisa khai rikha. Hwnkhe alu baja hwnkhe boksa dara tuko. Awani rikha iko, hwnkhe ri sum riwi kari risinai. Som chani himani som rok le nangkha do, abo se moso aswk khe yok kha. Laiphang mula, laiphang dakti moso nangya diba, yang moso kwrak hwnkhe ba. Yango hwnkhe iko. Thaipung bwchwlwi muchung kisa khainai hinwi thaipung bwchwlwi yok tongo. Thaipung bwchwlwi kwtal abo kumuni no pura thaipung bwchwlwi kaham. Oi. Sero naidi. Laiphang chaya rok bo tongo baksa hwnkhe ang khe laiphang rok thos thokjago. Masa ya balokha hinwi se masuk nokni se. Khaksa naharwi phaio bok nogo hachwgo thangtwi baba tanwi tukhna ta. Bo khaksa twi phaijak ang bai ko. Obo hai laiphang ekdom norom norom wng tongkha, obo hachwkni laiphang thalik bolongni. Masa ya balok suka hinwi. Hokol ka suka. Obo khai Kalyanpur bazarni hati. Piyaj, haching. Chini nokni no tini Kalyanpur bazaro thango. Dadu bai pun paina hinwi twlang thangsugo ta, abo se bike leak wng lama kwchai tongkha, bo khai bike hamliya bwla kwcham wngkha. Obo khe sosa, obo khe moso nahadi, obo moso pura chabaiya magana thangsinai, o swkang se moso kwbangma khibi ma rohormani chabaiya. Obo khe jam tisa kaham kaham, aphuru khe paiphuru no hamya. Hamya no se obo hai khe kwbangma paitugo, wngkha bo nosto wngwi baksa chai manliya. Ani ko tini bahai khe hai khe paikha. Miya se chini bazar ni moso paitugmani tosto wngkha ta kwbangma. Chajakya kho, abo chanani 4-5 din nango. Chwng tabuk khe hampu baio. Chwng swkang o mela thangliya da, bejal bejal wnglaiwi. Tam tam tongkha naidi bo bai ang. Chini kwrwini phunukgana. Je bejal khaikha tei bo bai thangliya hinwi ang aphuru. Ma ang tei nono tuliya hinwi ma saka. Ebo job joli khe pura aphuru do khairogo, khairokma singcha bo wngo, bini ma bo logi kwrwi bwla. Bo tam tam tongkha naidi. Ekta bamni bo se hamjago, naha naidi ba, bono kok sana rimaya. Obo khe kuphur twi tei khai tongo, ri obo khe jugan thangkhana. Iko obo kaisa set, bo oroni siri sibai kha, bwsa bwsa. Obo kaisa tukha do. Hwnkhe o je bo phutala naima kwrwi obo khe tuliya. Obo kaisa bini thwngmani, tei kaisa bini ma sakla o. Iko obo rok se manphai chuo iko game. Hwnkhe obo kaisa. Aswk no chwngni na de. Chwngni na de. Biwa phibin hasa. Oh. Obo khe tei. Ang mono tamo sini tongo, tei khe thepjak. Sai mai ta bokha tini koro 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 se tei nara naithok. Dam sini ta obo kaisa 60 taka da. Aswk hai no tongo do. Obo hwnkhe 120 obo samani 80 taka khe mankha. Obo khe 100 nangkha, 100 ni kom manliya bo. Obo khe bini mani. Kwlwk sasa pairi pairi hinwi sao, hwnkhe kwlwk sasa pairi pairi obo 30 taka nangkha bwle, agi hwnkhe tei dam, dam wngkha khe tabuk ang bo tukha. Iko juta. Nogo kajaknai jadok hinwi phataro waisa waisa kaithangmano gana gini rogo hinkhe ang khe tei jasa tongo. Waisa ani juta nahai bwle thani. Ani juta nahai bwle thani. O yango thani juta phunukgana. Thani da. Ani sakala thani, ani sakala kok khnao. Thani thani. Ani juta. Tei kaisa tongo do, abono swkang paimani abo kaisa 100 khe mano hinwi khe nogo gana bagwi. Juta kana kwrwi kha. Pura wngkha ang 6-7 mas rok khna juta kwrwi, buini juta kai kai nung tongo ta nogo yakung suna rok. Hwnkhe abono adino khe 100 khe mano hinkhe ba paitwi phikha abo chwla rokni juta se hinwi kai chwla rok kai mano bwrwi rok kai mano ta. Do sakla swi bai mano hopung sapung swi ami be bwswk khe hamjak. Iko no hana kwchajak do tugari sakla do thani ani sakla do sakla. Oh. Nai jibi kajak se bo ang no kai chi kai kyo. 100 Juta rok no phunugwi chajak rok tang bai do. Sa saka sari obo 100 rai. Angkhai tamo nani nogo kana 100 rok no hangkha, angkhai chajak nani thik ta. Obo hwnkhe 150 nangkha, obo se kaisa borok san tongo, kainwi dui jora chwng chugo phuru, ani kaisa mwnani kaisa ta, bini khai. Wngkha sano, joto duita bai 500 ridi hin samani da, hai duita bai 300 khe tulai kha da, chara chaka sai manliya. Naithokma naithok sai se manliya. Ani twi ta kisa ta watwi jora rok kisa yakhrai rok chugo rok hai chaya diba. O, ma yakhrai belai patla hai wngkha harok charok hai kha. Bo khai je manwi sano, nukhaino sano, nukhaino sano, buino bo kam nangya, buino bo, tamni buino bo painani sujok riya do, manani sujok riya bo. Somno ice cream mang chana pho, ice cream to busuk ba, bukhugo dakhai se paithok hima hai. Abo chana khe, han taisa chana pho, taisa chana pho, busuk chakha, nang sa pho busuk phunuk kha. A phunuk man bade no bo bini bai ni bagwi bo chakha, bini bai ni bantha bo chakha, bini dada ni bantha bo chakha, tongmani chakha, bini bade ang chuta se video se khailiya. Tei thanda rok bo nungkha. Hwnkhe tei manwi rok aswk sano bo kogo man tongmani hwnkhe buino bo kam nangya. Ani sun sun thangna nai dam rok khai tongmani. Hade ta khaijire sakla sini ta khaijire sila norok nangbai na. Dele tukuri ma toni o sino. Swi soni tang tong hwnkhe ba. Koloma bo koloma tongma bo belai khe tongkhe. Aswkno twi su. Bini ma bo thangya wngwi. Takhne chwngno mon chala khaikhe ta. Bo haiphano bini ma logi tongmani bisi bini ma no chala khaiya. Chwngno bisi khaiya ma khe ta. Tini bo nugwi diba. Bini yong tongsa yong bo tongo do. Bo yak rok twi phang bo ano o yong kho. O yong, o yong, o yong ma hin tongo. Tei twlang liya na nono. Nwng tei se. Nwng belai manwi sano. Nwng belai kok khnaya ang. Kaisa manwi yak bono thokai se kai phaisu wngkha ne khana kisa phai pai phai do sai se do ako nyok khana bono phai ba hin thung i sa do se yak ka bo su. Ne rang subai laiya ne rang kalang ya thalai do rang kom kalang lai da. Jat mar hambu bini sui bwrwi do tabuk naisigo bo. O ori yong kisa laiya diba wngkha aboni. Oyong oyong ta kuphur tini tok tok khiri la hinjo ja. Tabuk se nugo bo aswk dini do muni gothok bwrwi bo bwrwi no tabuk nai bo naikha khe nugri khna ta. Bwrwi bwrwi chwla saimaya ko bo. Ati khe mang tong bo nogo phaikha hwnkhe. Nogo phaikhe sera sui ami abono mang khus khai phaio. Tei kok tei kainwi abo tukha do, iko obo kaisa, obo kaisa. Obo no ang bo bai sopre sopre jagwi ma naimani. Sanja kaham dolok, tabuk hinkhe iko horni mui song tongo do, tini hinkhe iko gudok khaina hinwi song tongo, thaipung bwchwlwi alu desi, hinkhe tei yango tongo bim kosoi. Iko abono no godok chanai. Thaipung bwchwlwi khe omo phungo mosdeng chamani ekdom kothok, mane buphangni kumun bwla, aboni bagwi no munma bo kaham ta. Hwnkhe o swkang waisa chamani khe buphangni kumun ya, abo khai kisa rakthang rakthang kaham khe munya wngo ta. Soyabin baja mungsa khairinai hinwi godokni logini iko yango soyabin baja khai tongo. Soyabin baja rok bo thole thogo, hwnkhe thokjago ta, hwnkhe norok thokjakbai comment khai sabai di. Hwnkhe iko yang soyabin baja tong mwnwi tongkha ni hi. Hwnkhe bolok bo tini bagwi aswk jora twi tong sinai, jotono no hor kaham.